the same. We give you all the glory, Jehovah. Thank you, Jesus. He's a great God. Above him, there's nobody. Above him, there's none. He is worthy to be praised. Him alone is faithful. You alone are faithful. You alone are faithful. You are worthy, Lord. You alone are faithful. You alone are faithful. You alone are faithful. You are worthy, Lord. Only you alone are faithful. You alone are faithful. You alone are faithful. You are worthy, mighty God. He's so gracious. Our God is so wonderful. He's above everything. In Him we trust. In Him we praise. Ah, Jesus. He's so awesome. You alone are awesome. You alone are awesome. You alone are awesome. You are worth the Lord. You alone are awesome, God. You alone are awesome. You alone are awesome. You are worth the Lord. Hezwi ndi fhethu mushumo wa Fura Online Radio. Ndo vha ṱanganedza nga nḓila yavhuḓi vhukuma nga masiari a Sondaha. Ndi a zwiḓivha zwa uri vhone ndi kale vho lindela ino mbekanyamushumo. Ndi Holy Suving ṋamusi ri khou suvha nga tshitaela tshi ri vho zwi vhona nga nḓila ye ra vha ṱanganedza ngayo. Ro vha ṱanganedza ndi na munyeni wanga wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Ene vhone sa musuvhi vha ḓa vha khou pfha zwinzhi u bva khaye na nga nḓila yawe yoṱhe ya muzika u bva haningei mathomoni u swikela hune ra vha hone ṋamusi. Muthetshelesi a thi ndoṱhe ndi vha vhudza uri ndo vha ṱanganedza nga luimbo lufhio thi ri ro vha ṱanganedza nga luimbo ndi You Alone ndi u bva kha Rofhiwa Darlin Tharagi. Thank you, Jesus. Khezwo muthetshelesi wa Ntumbu Mapfura Online Radio vhunga ndo vha fulufhedzisa uri ṋamusi a thi ndoṱhe nḓuni dza khasho ndi na muimbi wa muzika wa gospel Ḽizhaka Nḓila vhane ndi kale vha kha ino nḓowetshumo ya muzika ri na vho Darlin Tharage. Ndi masiari khathihi no vha ṱanganedza kha Ntumbu Mapfura Online Radio. Ndi masiari avhuḓi, ndi a livhuwa u ṱanganedziwa. Khezwo ri tshi amba nga Rofhiwa Darlin Tharage ri vha ri tshi khou amba nga nnyi? Nṋe madzina anga o fhelela ndi pfi Rofhiwa Darlin Tharage Mudau. Oh, Mara ndo ndo mara ṱoḓa u stage fhindula. name tshanga ndi Darlin Rofhiwa. Okay, Darlin Rofhiwa. Yeah. Eh, Venḓa ndi u bva gai? Nṋe ndo bebelwa Tshibimbini nda alutshela hone nda ḓi dzhena zwikolo haningei mara zwa zwino ndi vho dzula kha ḽa Venḓa. Oh, zwino ri tshi ya kha mafhungo a muzika wo to takuwa gai zwavhuḓi vhuḓi? Eish ya hezwi zwithu zwa muzika ndi kale ndi khou tou shavha u amba miṅwaha mara u bva ndi tshi kha ḓi tovha muṱukuṱukuṱuku nda ndi tshi imba nda ndi si na na ṱhoni na musi hezwi ho ḓa vhathu hayani hai nda ndi tshi vha nṋe Cedric the entertainer wa tshifumakadzini Ndi hezwiḽa mara zwo zwine nga hetshiḽa zwifhinga zwa kale thi a tshi vhidzwa vhathu uri ḓani tshinele vhayeni zwi amba uri Khezwo. kha kha Darlin ha tshi pfhi ḓani Eh, ha tshi imbele pfi vhayeni. ḓani imbele vhayeni nahone ndi zwoṱhe nda ndi tshi ri u imba nda fhedza nda tshina mara ndo zwi thoma ndi tshe muṱuku nga maanḓa. Yeah. Then hezwi ndi tshi khou ḓi aluwa ndi tshi khou ya tshikoloni musi ndi tshi swika high school ho vha nda tshi dzhena Tshivhase high school ha vha hu na hezwi zwa talent search hangei fhethu. Yeah. So nda ndi tshi swika hangeini nda dzhenelela dzi competition henedziḽa dza u imbelela. Ah ndo tshi to standard 6 hanefhaḽa ndi tshi dzhenelela kha u imba nda vha best kha u imba. Yeah. Nga ndi tshi ri 7 nda dovha nda zwi vhona uri ha ṅwaha muṅwe na muṅwe ndi a dzhenelela. Ah, u nga nga si hanedze ri khou tou ḽipfa na ipfhi ḽa hone ro ḽipfa nga you alone uri ya hafha vhukoni ho ḓala vhasuvhi vhukoni ho ḓala nga maanḓa. Ndo livhuwa. Fhedzi a ri dovhe futhi ri vhudzise hezwinoni nyimbo vha tou ṅwala kana hu na zwiḽa zwi no pfhi ghost rider ane a vha behind vhone? Nṋe nyimbo ndi tou ḓiṅwalela. Ee hai dzi ḓa nga nḓila dzo fhambananaho ndi nga ḓi soko ri ndo dzula nda vha ndi tshi khou tsheka dzi nyimele dza shangoni kana nda vha ndi khou tsheka dzi nyimele dza kha nṋe muṋe kana nda vha ndi khou sokou tou humbula nga vhuhone ha murena ha ḓa dzi nyimbo. A thi tu vha na vhathu vhane nda ri vha tou ṅwalela dzi nyimbo. Ya ndi ndi u vha artist zwipfi u vha na vhusiki na vhutsila na vhutsila vhathetshelesi. Fhedziha tshiṅwe tshine ndi nga vhudzisa tshone tsho ri luimbo lwo thoma lwe vhone vha lu ṅwala vho lu ṅwala dzi lyrics dzanu vha kha ḓi lu humbula? Luimbo lwo thoma lwe nda lu ṅwala lu ri vho faneliwa ndi kha ḓi to humbula zwavhuḓi vhuḓi ndo lu ṅwala tshifhinga tsha iṅwe competition ye ya vhuya ya vha hone ya voice of choice ye ya vha i ya dzi radio stations dza 11 dza South Africa ḽoṱhe so ndi tshi lu ṅwala nṋe ndi khou dzhena nga kha fhasi ha Phalaphala FM nda nda wina ndo imelela Phalaphala FM ndo ṅwala luimbo lu no ri vho faneliwa mara ndi tshi dzhena ndo vha ndi khou dzhena nga luimbo lwa Ringo na lwa Rebecca ra vha uri ro no wina hafhaḽani hapfi ri khou tea u ṱoḓa na dzi nyimbo dzashu nṋe nda ṅwala holo lu no ri vho fanelwa ngauri Zwino arali dzi lyrics dza hone nyana vha kha ḓi humbula kana vha tou ri bvanyana zwiṱuku zwiṱukuṱuku vha songo to zwiṱuku nyana. Ri amba murena ndo thetshelesa ipfi ḽavho ḽa ngoho ndi ḓo pfiwa ngina nda nga laṱwa ngavho ndi nga si tshile ndi si navho vho fanelwa nga u rendiwa. Ndi khou tou guma hanefho ndi khou shavha uri ndi nga vhuya nda vho dzhenelela nda wana nga na dzi zwanḓa uri ngoho ri khou suvha ndi kha holy suving Kana zwi pfa na nṋe suving i tshi khou tshimbila na kha vhunzhi kha maipfi a hadzimu a vha sa khou tou mpha eḽeni nda imba ngalo kerekeni vhege ḓaho ina vhathu. Fhedzi a vha songo amba uri ri kha ḓi vha ro lambedziwa nga vha Delta Solutions Group vhene vhone vha tou vha rengisela dzi khamera fhedzi vha vha installela dzone mahala khathihi na dzi alarm system. A si izwo fhedzi vha dovha futhi vha vha lugisela dzi fridge khathihi na dzi cellphone na dzi laptop zwoṱhe zwi konadzea nga vha ha Delta Solutions Group. Zwa zwino ri khou thoma ri yo nwa maḓi u vhuya hafhanoni ri isa phanḓa na nyambedzano dzashu na Dylan Rofhiwa. Thank you, Jesus. Ntate ke mang ya kang ka wena o tshwanetswe ke thoriso. Ke re ke mang ya kang ka wena o tshwanetswe ke thoriso. Come on, choir, join me. Thank you, Lord. There's nobody like Jesus. Indeed, he's worthy of our praises. Oh God, you are wonderful. Thank you, Lord. Nobody like you, Jesus. Nobody like you, Lord. Vhasuvhi vhathetshelesi vha Ntumbu Mapfura Online Radio vha songo hangwa uri mbekanyamushumo i kha ḓi vha Holy Suving. Avha vhoṱhe thi ri vha na nṋe mukololo wa Mukwevho Confi muthu wa serious. Ende vho vhudza nda ri a thi ndoṱhe ndi kha ḓi vha nae Rofhiwa Darlin Tharage. Ene a kha ḓi vha hone uri mvumvusa ḓuvha ḽa ṋamusi. Luimbo lune ri khou bva u tambela lwone zwino hafhanoni nga performance ya Rofhiwa ho vha hu luimbo Ntate Ke Mang. Thank you, Jesus. Ee, khezwo darling ri kha ḓisa phanḓa na nyambedzano yashu ya ḓuvha ḽa ṋamusi so ri tshi amba nga muthu o vha ṱuṱuwedzaho kha nḓila einoni ya muzika u bva vho tshe muṱuku u bva hanefho he vha ri vho thoma hone musi vha tshi kha ḓi tou vha muṱuku vha vha khou ṱuṱuwedziwa nga nnyi? Nṋe muthu o nṱuṱuwedzaho ndi Rebecca. Ndi khou tou zwi humbula hezwi ndi tshi khou aluwa ndi tshi imba dzi nyimbo dze nda ndi tshi imba dzone ndi sathu tou thoma u ṅwala dzanga nda ndi tshi vha ndi khou imba dza Rebecca nda ita no to swa na dzina nda vho pfhi Rebecca. Vhaṅwe na ṋamusi a vha ḓivhi dzina ḽanga ḽa vhukuma Vha ḓivha ḽa vha ḓivha Rebecca. zwori ndi pfhi Rebecca ndi to ita ndi tshi vha kaidza uri hai habe ri nga si vhe na vho Rebecca vhavhili nṋe nṋe ndi nṋe vho Rebecca ndi honouḽa ndo ḓivha Rebecca henezwiḽa ndi kha ḓi aluwa. Ya, muthu Mara locally muthu wa nṱuṱuwedza ndi ndi vhaṅwe vhane a ri tshe navho vhane vha vha vho Dziedzi Maphiri ndi vhone vhe vha vha tshi nṱuṱuwedza vha tshi nthusa na u trainer voice ri tshi dzhena roṱhe kereke. Muya wavho u eḓele nga mulalo. So zwino ngori hafhanoni shangoni hu na dzi genre nnzhi nnzhi dzo fhambananaho hu na dzi hip hop hu na dzi reggae so ndi mini tsho ṱuṱuwedzaho uri vha fhedze vho nanga u imba muzika wa gospel? A ndi ri u rembuluwa hanga nga ṅwaha wa 1998 musi ndi tshi ṱanganedza Yesu sa mutshidzi wanga ndo vha ndo vha ndi na dzi nyimbo dziṅwe before dzine ndi dza dzi afro not uri hu na hu na thaidzo ya u imba muṅwe muzika nga nnḓani ha gospel arali na musi hu tshi pfhi u muthu o tshidziwaho mara ndo soko pfha uri ndi nḓila ya u ḓi expressa khwine na u kona u bvisela khagala vhuhone ha murena nga kha vhutshilo hanga musi ndi tshi khou imba zwithu zwine nda zwi pfesesa khwine ndi ngazwo ndo nanga uri ndi nga imba gospel. Khezwo vhasuvhi vho zwi pfa zwo uri u imba muzika u si wa gospel a si mulandu. Ndi zwine muyeni washu vha khou ri vhudza zwone. Fhedziha zwa zwino ndi ri ri khou humbela u phefumulwa luimbo lune lwa pfi Khotsi Muṋe Wanga. Ndi a zwi ḓivha zwa uri na vhasuvhi hangei nnḓa vho lu lindela nga maanḓa. Thank you, Jesus. Khotsi Muṋe wanga, maanḓa ndi iwe. Zwoṱhe zwi mbavhaho ndi ḓa ndi ḓa nazwo ndi ri Khotsi Muṋe wanga maanḓa ndi iwe ndi ri zwoṱhe zwi mbavhaho ndi ḓa na Khotsi Muṋe wanga. Khotsi Muṋe wanga. Maanḓa anga ndiwe Murena, maanḓa zwoṱhe Jehova, zwoṱhe ndari zwoṱhe zwi mbavhaho, yeah. Ndi ḓa Khotsi Muṋe wanga. Khotsi Muṋe Maanḓa anga ndiwe, maanḓa anga ndiwe, ndari zwoṱhe Jehova. Zwi re zwoṱhe. Oh, yeah. Tenda nazo. Thank you, Jesus. Khezwo musuvhi u bva kha luimbo khotsi muṋe wanga ri ri mavhengeleni u bva mavhengeleni ri vha vhuyela nga luimbo futhi ndi u bva kha muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi Darlene Rofhiwa o ḓa kha vhone a tshi ri kuvhonakala kha vha ḓiphine vha kha ḓivha na riṋe thiri vha songo vhuya vha khakha vha puṱedza tshirathisi kana vha bva afho kha Facebook live ri kha ḓivha na vhone ende ri kha ḓi ḓo suvha nga maanḓa ndi Holy Suving mbekanyamushumo vha kha ḓivha na nṋe mukololo wa vhukwevho Confiri VVIP vha khou ri vhona ri khou itwa serious thiri vhona muthu wa serious kha ri ḓiphine. Thank you, Jesus. Hambe kubonakale, hambe kubonakale, hambe kubonakale, kubonakale kwenkosi. Hambe kubonakale, hambe kubonakale, hambe kubonakale, kubonakala kwesomandla. Hambe kubonakale, hambe kubonakale. Hambe kubonakale, kubonakala kwesomandla. Kubonakala, kubonakala kwenkosi. Kubonakala, Kubonakala, kubonakala kwasomandla. kubonakala, Kubonakala, kubonakala kwenkosi. kubonakala, eh. Kubonakala kwasomandla. Kubonakala, Kubonakala, kubonakala kwenkosi. kubonakala, eh. Kubonakala kwasomandla. Wa bonakala, wa bonakala, wa bonakala, bonakala, eh. Bonakala, eh. Bonakala, eh. Bonakala, eh. Bonakala, eh. Bonakala, bonakala, eh. Wabonakala, wabonakala, uJesu uyabonakala. Wabonakala, wabonakala, uJesu uyabonakala. Wabonakala, wabonakala, uJesu uyabonakala. Bonakala, eh, eh. Bonakala, bonakala, eh, eh. Bonakala, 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 eh, eh. Bonakala, eh. Bonakala. Thank you, Jesus. Vhasuvhi muyeni washu vha kha ḓivha na mafhungo manzhi nga maanḓa ene vha kha ḓi ṱoḓa uri vhudza zwone fhedziha muyeni washu ri tshi khou amba namusi ri hafha hune ra vha hone nḓuni dza khashu hune ri khou suvha ri hone namusi kha Holy Suvhing ri tshi amba Darlene Rofhiwa u na album ngana Nṋe ndi na album mbili. Yo thoma ndo i bvisa nga 2012 ine ya ri Praise His Name. Ya vhuvhili ya vha ya 2013 ya rekhodiwa live Library Gardens ine ya pfhi You Alone. Zwino zwa zwino ndo bvisa single this year nga dzi 5 dza May nga tshifhinga tshi tsha tsha lockdown ine ya ri Emmanuel. Emmanuel ndi title track ya kha album ntswa ine ya khou ḓa ine i khou ḓo bva zwino nga November. Zwi khou amba zwo ri I ḓo vha i ya vhuraru. I ḓo vha i ya vhuraru. Fhedzi a vhasuvhi ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vhane vha khou khomentha nga hafhanoni kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. Ndi a zwi ḓivha zwa uri vhathu vha khou ḓiphina nga maanḓa. Ri khou tou vha massadzha khathihi no vha vusanyana nga kumuya thi ri kerekeni dzo vhuya nyana ndi a zwi ḓivha ṋamusi. Fhedzi haḽa vhathu vhane a vho ngo ya kerekeni na vhone kha vha pfhe vho ṱangana dzi hanefha ngori ndi hune vha vha tsini tsini na Murena. Thank you, Jesus. Khezwo musuvhi ri tshi kha ḓivha na muyeni washu ḓuvhani ḽa ṋamusi zwa zwino ri ḓo vha ri tshi khou wana performance ndi u bva kha nyimbo mbili ri tshi bva kha hedzinoni nyimbo mbili dzine ndi ḓo vha vhudza dzone nga murahu uri ho vha hu luimbo lufhio na lufhio. Ri khou isa phanḓa na nyambedzano yashu ri tshi vhuya ri amba nga albamu ntswa ine vho no ḓi zwi pfa u tshi khou ambiwa uri hu na single yo no bvaho albamu i khou ḓa Emmanuel. Kha vha ḓiphine nga track hedzi mbili dzine dzi khou ḓa kha vhone muthetshelesi. Thank you, Jesus. Vuwa neni ya vhidzwa nga ni funaho, ngae neni ḓo tshidzwa na vha tshilaho. Vuwa neni ya vhidzwa nga ni funaho, ngae neni ḓo tshidzwa na vha tshilaho. Ndi Yesu ni rera na kha zwivha vhaho, ni ḓo ya na wela navho no kundaho. Dzikhofhe nga dzi fhele, Murena o ri bva, u lwa ri u bikele, u swika ri tshi fa. Two, two, three. Misinge basana batano bamatsiru bebasitiwa na mafura kebuweni. Misinge basana batano bamatsiru bebasitiwa na mafura kebuweni. Ni songo hanela zwivhi ni na ḓo wana u valiwa na ḓo lila nga u lenga. Oh, ni songo hanela zwivhi ni na ḓo wana u valiwa na ḓo lila nga u lenga. Oh, ni songo hanela zwivhi ni na ḓo wana u valiwa na ḓo lila nga u lenga. Shandukani, shandukani. Yo, yo, yo. Shandukani, shandukani. Yo, yo, yo. Nizinge basana batanu bebasituwe na mafura. Nizinge basana batanu bebasituwe na mafura. Vachivuya vawana ovaliwa, ovaliwa, ovaliwa. Vachivuya vawana ovaliwa, ovaliwa, ovaliwa. Va ri Morena we, yo yo yo. darling ri kha ḓivha roṱhe kha ino mbekanyamushumo kani a vha khou ḓiphina nga muyeni wanga? A ndi khou ḓiphina na nṋe ndo no tou dzhenelela kha lwa suvhinyi thi. Khezwo ri khou suvha roṱhe musuvhi na vhone ndi a zwi ḓivha zwa uri vha khou ḓiphina nga maanḓa nga heinoni nyambedzano. Kha ḓi isa phanḓa na u livhuwa na vhathu vhoṱhe vhane vha khou like na vhathu vhoṱhe vhane vha khou shera heinoni mbekanyamushumo nga haningei kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook ri ri vha funa nga maanḓa vhasuvhi. Fhedziha ri khou vhuya kha nyambeno kha nyambedzano yashu ri tshi amba nga Emmanuel olu luimbo lwo ṱuṱuwedziwa nga mini? Luimbo lwa Emmanuel lwo ḓa nga iṅwe nḓila ndo vha ndi nḓilani ndi tshi khou tshimbila fhethu hune wa vha na phungo thi wa vha na fhethu hune wa ri u khou tshimbila sokou pfha ndi uri hafha ho dumela u ita zwifhio hafha hu na mini so hafha ḽe nda ndi hone hu na phungo yo uri ndi uri maṱiraka a tshi tse tshi tshivhanga a ya wa a ya wisa zwikenekene nda ri ndi tshi khou tshimbila hafhaḽani havha ndo tangiwa ndi vhukati ha maṱiraka nda ḓelwa nga hedziḽa nyofho dzo uri e habe ṱiraka ḽa phanḓa ḽa nga wa kana iḽi ḽa nga murahu ḽa nga wa zwi amba uri dzi ḓo vhuya badi mara muyani wanga nda nda zwi humbula uri murena vho ri vha nga si ri ṱutshele vha dzula vha na riṋe misi yoṱhe Hezwo ndi tshi khou ḓivhudza hezwo zwithu mbiluni yanga ha mbo ḓi sokou ḓa melody kha ṱhoho nda vha ndi khou sokou ri Emmanuel God with us, Emmanuel God with us. A thi khou hana lu nga vha lwo ḓa nga lwa nga nga kha lwa nyofho mara lwo ḓa he lwa nṱuṱuwedza lwa bvisa hedziḽa nyofho dzoṱhe dze nda vha ndi nadzo zwa zwa vha zwi khou sokou ringa muhumbuloni wanga uri ihina nga ngoho Mudzimu u na riṋe kha nyimele dzifhio na dzifhio. Nda ri ndi tshi swika he nda vha ndo tou relaxer zwavhuḓi nda kona u tou zwi humbula uri ndi maipfi afhio ane a nga tshimbilelana na uri Mudzimu u na riṋe. Ndi hafho he nda kona u continua u ṅwala holu luimbo lwa Emmanuel. Nda ri ndo dzula nda humbula zwa uri hai holu luimbo riṋe a ri shumi kha hezwiḽa zwo pfhi ndi mbilu mbili. Ri u tshi pfha zwithu muyani u a zwi ḓivha uri ndi ṱhuṱhuwedzo ya muya mukhethwa. Nda zwi pfha muyani wanga uri ndi khou tea u amba na vhafunzi vho Tshililo uri ri ri ite roṱhe holu luimbo ende u ḓo zwi humbula uri habe u amba na vhafunzi eish. Vhafunzi u tshi u tshi vha humbula a zwi ngo leluwa a zwi fani na muthu wa serious ndi khou sokou ri muthu wa serious kha ri ite ndi na luimbo kholu. Vha ḓivha kha vhona tumbu a ḓo ri gwavhavha. Ya nṋe ndi khou tenda uri ndo ḓa nda rwiwa nga gwavhavha mara nda mbo ḓi sokou tenda uri hai thi tendi uri gwavhavha ḽi ḽi khakhise zwithu zwavhuḓi zwine nda khou zwi vhona phanḓa. Nda kona u humbela vhafunzi vho Tshililo ndi tshi amba navho a vha si vhe vha nndina vha tenda uri vha ḓo vha phathi ya holunoni luimbo. Khamusi arali hu na tshiṅwe tshithu tshine vhone a vha tshi ḓivhi thi ndi tsha uri holu luimbo lwa Emmanuel ndi lufuna nga maanḓa lwo namba lwa vha favorite song yanga vha ḓa lu ndi lufunesa gai hafhaḽa vha tshi ri ehe a thi koni u imba mara heiḽa part ndi uri i tshi swika thi ndi uri ndi to zwi pfha uri ya ya fhedziha kha ri se phanḓa ngo amba nga album ino khou ḓa thiri ee Emmanuel Vhasubi ndi luimbo lune ri khou ḓo vala ngalo ino mbekanyamushumo uri ḓo vha tambela music video lu hone kha dzi YouTube nahone muyeni wanga vha ḓo tou vha ḓivhadza zwone zwavhuḓi nga nḓila ya vhugwena ndi khou shavha u tshinya mafhungo a vhathu fhedziha kha inoni album ine ya khou ḓa vho shuma na vhaimbi vhangana Kha heyi album ndo shuma na vhaimbi vho vhalaho ndo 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 feature Lufuno Mathabi muṅwe wa vhawini wa vha vha heiḽani show ya ya Gospel Star Search nda shuma na muṅwe wa vhaimbi vha ḓivhalea a no pfhi Malatji u imba dzi afro jazz then nda dovha nda shuma na murathu wanga Fulu Tharage ndi vhathu vhane ndo to vha feature vhaṅwe ndo vha fha dzi luimbo lwo fhelela vhaṅwe ro to vha ri khou imba roṱhe ha vha na uri ndo shuma na dzi backing dzine ndi vhathu vha ḓivhalea vha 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 bvumelela vhaimbi vhanzhi u ya nga u fhambanana. Fhedziha zwiṅwe zwine ri nga zwi lavhelela kha inoni album ine ya khou ḓa ndi zwa uri ndi nyimbo nngana dzine dza vha hone kha album. Album i na nyimbo dza 14 ndo ṱanganyisa na na Emmanuel dzine dzo ṱanganana ndi dza tshikhuwa na tshivenḓa mara ndo zama uri kha u ḓale luambo lwa ḓamuni nga maanḓa u itela uri na vhaṅwe vhathu vha kone u zwi pfesesa uri murena u pfha luambo luṅwe na luṅwe ha pfhi tshikhuwa fhedzi nḓila iṅwe na iṅwe ine muthu a ḓi expressa ngayo murena vha a kona u mu pfha. Fhedziha vhasuvhi vha songo hangwa uri i kha ḓivha mbekanyamushumo Holy Suving ine vhone vha i funa nga maanḓa. Vha kha ḓivha na nṋe mukololo wa mukwevho Confi ndi na muthu wa serious na ye henefha ane a vha hone thiri muthu wa serious vha kona u zwi pfha na voice ya hone vho tou i pfha thiri fhedziha a vha ri thome ri ri kwaṱanyana ri tshi vhuya ri khou vhuya ra vha na dzimbudziso dza game nyana ndi a ḓo zwo ri vho ḓi lindela nga maanḓa hedzinoni mbudziso fhedziha sinzhi kha vha dzule vho farelela ngo ralo vha soko vhuya vha ṱuwa vha pfukela thungo lini kha vha imise zwezwo vhone thome ri ri mavhengeleni nyana ri khou vhuya. Thank you, Jesus. Khezwo vhasuvhi ndo vha fulufhedzisa uri ndi na game ine ndi khou ḓovha ndi khou i tamba na muyeni washu ene a khou suvha na riṋe ḓuvhani ḽa ṋamusi. Mbudziso yo thoma thi i ri would you rather live without music or television? Ah, television. Nda ndi tshi nga mangala muzika pfi hei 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 nda ndi khou ri khovhe ya bvisiwa maḓini ya tshila na. Fhedzi ya mbudziso ya vhuvhili i ri would you rather live without your hair totally or without your teeth? Yo, hi, without my hair. Hey, mavendre. Hi, nda to bva Kapa. Hi, khona. One last question. This one interesting. Really interesting. Hey. Would you rather drink wine or spend the whole year without drinking water? Vafunzi, are you watching? Vafunzi, are you watching? Come on, the Okay, so if I drink wine, I'll be able to drink water. No. It's either you drink wine or no water at all. Sidakwa njalo. Ungasibe wa humelwa waya waya. Vafunzi vho zwipfa. Mara na Bivhilini ho ḓi ambiwa upfi Yesu Kristo o tshintsha maḓi a vha veini. Yo! Thina a u amba upfi waini na alcohol na kana aina. Ho sokou pfi veini. Waini. Yo, hai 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 ndo tenda. Fhedzi ya zwo zwino ro swika magumoni a ino nyambedzano yashu. Ndo ḓiphina nga maanḓa, a thi ḓivhi zwori vhone vho ḓiphina u swika gai. Ndo ḓiphina. Ene ndi sure. Ndi kha ḓi tsiremuwa na zwino. Na vhasuvi hangei nṋe ndi a zwi ḓo zwori vha khou suvha nga maanḓa. Ro ḓa na mapfura serious ṋamusi. Fhedziha arali vhathu vha khou ṱoḓa vha kwama kha masiaṱari a vhudavhidzani vha vha wana hani? Kha Facebook ndi Darlene Rofhiwa, ndi page. Kha Twitter @Darlene Rofhiwa. Kha YouTube Darlene Rofhiwa. Habe iṅwe ndi ifhio? Instagram Darlene Rofhiwa. Na nga email musi vha tshi nyago u mbuka ka email ndi darlenerofhiwa@gmail.com. Wa nda ndi khou ṱoḓa u ḓa hanefho uri musi vhathu vha tshi nyago vha buka vha bukisa hani. Nomboro dza manager arali vha khou ṱoḓa u buka Darlene Rofhiwa vha ḓo dzi vhona hafhanoni fhasi kha screen, ndi dzedzi dzine vha tea u founela dzone. Fhedzi a vha suvhe ro swika magumoni a mbekanyamushumo ya ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha songo hangwa uri yo vha i kha ḓivha Holy Suving na musi ri tshi khou suvha nga tshitaela ndi na muyeni wanga hafhanoni nḓuni dza khasho. Rofhiwa Darlene ene ro ḓiphina nga maanḓa ra mu ḓivhesa khwine. Hu na vha ma 2K vhe vha ṱhamusi vha tshi khou timatima uri hey ri khou vhona Emmanuel o muthu zwavhuḓi vhuḓi o bva gai. Fhedzi ana si vho mu ḓivha khwine vhasuvi vhashu. Zwa zwino ro swika magumoni ri vha onesa nga luimbo u bva kha Rofhiwa Darlene o ḓa kha vhone a tshi ri Emmanuel. Kha vha ḓiphine vha vhone hoyu music video muswa muswa une u kha ḓi tou duba na vhutsi. Kha vha ḓiphine vhasuvi u bva kha nṋe mukololo wa mukwevho Confi na thimu ya Ntumu Mapfura Online Radio ri vha funa nga maanḓa. The word of the Lord came through prophet Isaiah, saying, Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son, and shall call him Emmanuel, which means God with us. He's God, the Most High, Lord God Almighty, Emmanuel. He's God, my shepherd. approved of God the Father and was highly anointed. He preached the good news to the poor. He healed the brokenhearted. He proclaimed liberty to the captives and the opening of prison doors to those who were bound, and the acceptable year of the Lord. He is God, Emmanuel, God with us. Oh, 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 oh. Emmanuel, God is with us. Hey, Emmanuel. Hey, God is with us. Hey, it's forever with us. Yeah. He's Emmanuel with us. God is with us. Hey, He's forever with us. He'll never leave us, nor forsake us. Emmanuel with us. Hey, Emmanuel. Yeah. Emmanuel, God is with us. Yeah, yeah, yeah. He's forever with us. He keeps his promises, yeah. And his promises are yes and amen. Oh, oh, oh. Emmanuel with us. Oh, oh, oh. He's Emmanuel, our God with us. Yeah, He's forever with us. Emmanuel, God is with us. Yeah, forever with us. Emmanuel. Yeah. Father, you're forever with us. You'll never leave us nor forsake us. Hey. Never leave us. Never forsake us. Never, surely, will you be forsaken. Never leave us. My presence is guaranteed. You'll never forsake I will us. always be with you. Remember, when you go through the mountains of this life, You'll never I'm there with you. us. Through the valleys, I don't leave you. Forsake us. I remain Emmanuel.